An haut ass dat d'Alessandra Simonelli, Presidentin vum Comité Sustainable Finance vun der ABBL. Thema nohalteg Finanzen ugeschwat. Sinn déi räich Leit déi eenzeg, déi Zougang zu nohalteg Investitiounen hunn? Kloer net. Et stëmmt, datt verschidde Leit mengen, datt nohalteg Finanzprodukter fir Räich reservéiert sinn, datt se méi kaschten, wéi zum Beispill Bioproduiten. Mee dat ass net richteg. Also fir nohalteg Investitiounen ass et genee wéi mat traditionell Investitiounen, et ass méiglech fir all Spuerer. An wéi mat aneren Aktiounen, wéi zum Beispill wann der Recycling mécht oder manner Fleesch ësst, kann jiddereen duerch seng Investitiounen, egal wéi kleng, e positiven Impakt op d'Ëmwelt hunn. Wann nohalteg Investitiounen net fir déi Räich reservéiert sinn, firwat goufen se mir dann nach net ugebueden? Vill Spuerer privilegéieren hir Suen op Spuerkonten ze deposéieren. Et ass schwiereg fir si, de Sprong op d'Investitiounen ze huelen. Mee et ass Roll vum Banquier, Iech gutt ze beroden. An zanter dem zweeten August huet sech d'Reglementatioun geännert an d'Banke mussen elo speziell fir nohalteg Investitiounen hir Clienten informéieren an hir Decisiounen ënnerstëtzen. Wéi fonctionnéiert dat elo konkret? Wéi fannen ech eraus, wéi eng Investitiounen mat menge Wäerter an Ziler passen? D'Begeeschterung fir dës Investitioune wiisst weider. Äre Banquier oder Beroder ass also de privilegiéierte Kontakt fir Iech iwwert d'Produktoffer ze informéieren. Dir sidd esou informéiert, wéi d'Entreprisen an deenen Dir investéiert zu enger nohalteger Entwécklung bäidroen a kënnt bewosst Äre Choix maachen. Et ass esou méiglech, senge Suen e Sënn ze ginn, e positiven Impakt op d'Ëmwelt an d'Gesellschaft ze hunn an gläichzeiteg eegen Investitiounsziler ze verfollegen. An dat fir all Gréisst vu Portemonnaie.